Longueur d'une courbe. Soit c'est une courbe paramétrisée par un chemin gamma qui définit sur un intervalle AB vers C de classe C1, la longueur LC de la courbe C est définie par LC égale à l'intégrale entre A et B de module de gamma prime de T dt. Proposition. Soit f en fonction complexe continue définie sur un domaine D du plan C, et soit C égale à gamma de T avec T compris entre A et B, c'est-à-dire appartenant à l'intervalle AB, une courbe, et supposons que F est borné, c'est-à-dire il existe un M strictement positif tel que f de tel que le module de f de alpha de t inférieur à m pour tout t appartenant à B. Alors, le module de l'intégrale de f de z dz sur le chemin C inférieur ou égal à m LC. Pour la preuve, en utilisant la définition, donc on a le module de l'intégrale de f de z dz sur C égale à le module de l'intégrale de f de gamma de t fois gamma prime de t dt sur AB inférieur ou égal à l'intégrale du module de f de gamma de t gamma prime de t dt entre A et B de A à B inférieur ou égal à m fois l'intégrale de gamma prime de t dt entre A et B, avec LC égale à l'intégrale entre A et B de gamma prime dt entre A et B. Et maintenant, je propose un petit exemple pour comprendre la notion de la longueur. Donc, calculons la longueur du cercle, C égale à gamma de t égale à R, gamma de t égale à R exponentielle et t avec t compris entre 0 et 2 pi, pour tout R strictement positif. On a gamma prime de t est égal à R I exponentielle it. Donc, le module de gamma prime de t est égal à le module de RI exponentielle it est égal à R. Donc, LC est égal à l'intégrale du module de gamma prime de t qui est égal à R d de t entre 0 et 2 pi, qui est égal à R fois 2 pi. Calculons l'intégrale à l'aide de primitives. Définition.
soit f, soit petit f et grand F, deux fonctions holomorphes dans un domaine connexe D. Un domaine connexe D tel que grand F' de Z égale à petit f. Alors, grand F est appelé intégrale indéfinie ou bien primitive. Donc, grand F est appelé primitive de petit f. Et on note grand F de Z est égal à l'intégrale de petit f de Z dz. Exemple, la fonction 3z au carré moins 4 sinus z est une primitive de 6z moins 4 cosinus z. Donc, l'intégrale de 6z moins 4 cosinus z dz est égale à 3z au carré moins 4 sinus z plus une constante complexe. Théorème de Cauchy et ses conséquences. Donc, et ses conséquences. Théorème. Soit D un domaine, f une fonction définie sur ce domaine D, versée une fonction holomorphe. Et gamma un chemin simple, orienté positivement et continu. Ainsi que son intérieur dans T. Alors, pour tout Z0 dans l'intérieur de gamma, f de Z0 égale à 1 sur 2 pi, l'intégrale de f de Z sur Z moins Z0 t de Z sur gamma. Donc, si vous avez déterminé f sur gamma avec f et holomorphe, bien sûr, et orienté positivement continu, donc pratiquement, vous l'avez déterminé f par toute à l'intérieur de gamma. C'est-à-dire, on détermine la fonction f pour toute z0 appartenant à l'intérieur du chemin gamma. Et pour la preuve, on a l'intégrale sur gamma de f de z sur z moins z0 t de z égale à l'intégrale sur le cercle de centre 0 et de rayon R de f de z sur z moins z0 t de z, parce que la fonction est holomorphe à l'intérieur du chemin gamma. Et en utilisant la définition de l'intégrale complexe avec une petite paramétrisation du cercle de centre 0 et de rayon R. Mais ce R peut choisir arbitrairement petit, très proche de 0. Donc, Z0 plus R exponentielle et θ devient arbitrairement très proche de Z0. Et puisque f continue, donc f de Z0 plus R exponentielle et θ devient très proche de f de Z0. Et c'est une constante.
Donc, ne dépend pas de θ. Et on trouve que l'intégrale sur le chemin gamma de f de z sur z moins z0 d de z égale à 2ip f de z0. I f de z0 fois 2pi. Alors, bien, ainsi, l'intégrale de f de z sur z moins z0 sur gamma dz égale à 2pi f de z0. Ce qui implique que f de z0 est égal à 1 sur 2pi, l'intégrale sur le chemin gamma, f de z sur z moins z0 d de z. Théorème. Soit d inclus dans C un domaine et f une fonction holomorphe sur ce domaine, f holomorphe sur d, et z0 appartenant à d, r strictement positif, tel que la boule de centre z0 et de rayon r inclus dans d, alors sur la boule de centre 0 et de rayon r, f est la somme d'une série entière. Alors f est la somme d'une série entière. F de z égale à la sommation de an z moins z0 à la puissance n pour n supérieur à 0. Ce théorème est dit particulièrement si f est holomorphe, c'est-à-dire un fois dérivable, alors il est de classe C infini. Donc c'est une chose très spéciale pour les fonctions complexes. Maintenant, pour la preuve, on a f de z égale à 1 sur 2pi, l'intégrale sur le cercle de centre z0 et de rayon r de f de t sur t moins z dt égale à 1 sur 2pi l'intégrale sur le cercle de f de t sur t moins z0 plus z0 moins z. Donc, on ajoute z0 et on élimine z0 égale à 1 sur 2pi l'intégrale sur le cercle de f de z sur t moins z0 sur t moins z0. Donc, on effectue une petite factorisation par t moins z0. Donc, f de t sur t moins z0 fois 1 sur 1 moins z0 sur t moins z0 d de t. Pour le terme 1 sur 1 moins z moins z0 sur t moins z0, je peux l'écrire comme une somme de séries géométriques de raison z moins z0 sur t moins z0 avec le module de z moins z0 sur t moins z0 inférieur à 1. Donc on a cette série géométrique est normalement convergente. Donc on peut permettre la série et l'intégrale et on obtient f de z est égal à la série géométrique de z moins z0 sur 2pi à la puissance n fois l'intégrale sur c de centre, c'est-à-dire sur le cercle de centre z0 et de rayon r de f de t sur t moins z0 à la puissance n plus 1 d de t
qui est égal à la sommation de z moins z0 à la puissance n fois an. Avec an est égal à 1 sur 2i pi fois l'intégrale de f de z sur t moins z0 à la puissance n plus 1 d de t sur le cercle de centre z0 et de rayon r. Quelque chose que j'ai utilisé comme évident mais que j'ai pas dit, pour la formule de Cauchy, posons que g de z égale à f de z sur z moins z0. Donc, l'intégrale sur le cercle de centre z0 et de rayon π de g de z d de z est égale à l'intégrale de g de z sur le petit cercle de centre z0 et de rayon r plus l'intégrale de g de z d de z sur le chemin C1 plus l'intégrale de gz sur le chemin C2. Et on a l'intégrale de g de z sur le cercle de z0 et de rayon grand R est nulle parce que la fonction f est holomorphe sur un chemin fermé. Et on sait que C1 et C2, deux chemins opposés, donc l'intégrale de g de z sur le chemin C1 plus l'intégrale de g sur le chemin C2 est nulle. Alors, l'intégrale sur le chemin de z0 et de rayon petit r de g de z d de z égale à 1 sur 2 pi l'intégrale de f de z sur z moins z0 d de z.